APHLC rat asong mentuni ta hini dokokji puke matha nangne, Angtong Ingti Kathar. Nihang longri Waisongser Hongthom arpu kimi kachelar amei kapado. Free health check-up and medicine distribution camp Paklongklam Rupjili aklam along kapaman pon. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Monjir Singnarpi, non birta angton pen arju-ik tha. APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ari asangho atum pherangke amei kangni. Pherangke amei kephapon along APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar kaningjepon alam. Thiji thinon, klemji klemnon pu alamthe aputhak lamvoi kipi. Rat asai klembang atum aphan son kipudun ke jakong kapabobdun pusi pinrempon. Alangli methang ta ihut isi apor ke rat apharman kachesongpi abanglo pusi lamthe along paklangpon. Lapen alangli rat aphan diya chohang nangji pusi ningjepon. Lapen bangso pherangke along pen kachiningripon mate lamthe kapaklarpon abangke APHLC Group A Group B ave pusi ningjepon. Lapen neli meng along anta heman me pusi ningjepon. Lapen longvek or do or die pu athepi ke-enpon ke kachesong ingtonponpe. Ke amei kepha nangkok athe ke lahelo. Do or die, long walk to justice mate keng pen kedam kachesong la kechi kebi aso amen ingthan thik ke chesongbomji pu laso keng pen kedam ke pini an ke ni krehini chok-etlo. Seta laso along ning keduk abirta abang dokoklo. Ning keduk abirta abang lahelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM akehai lapen EM akehai Surjya Rongphar. CEM ke jok kachinilo, la akehai Tuliram Ronghang. Alanglitum ahin pen la non kachesongbom aphuthak along lam kaningje ke lake juno dak anchot ta kali, hala arpu pen amatsi lake chetonte-pinlo lake. Lasi dak neli kechengsi kaparo dam kangtung abang lahelo. Surjya Rongphar akehai alangli ahin pen kipupon alamthe lahelo. APHLC agenda ke BJP atum ke pachunpipelo. Nangning hangling klemnon, doji donon, daiji dainon pu kangnek ta ingnek cholang. Si Surjya Rongphar akehai aphan neli lapu-an kamatha ingdaiji lapen lapu-an akangdai alam ningjeji pu abangke mathasi matha un-epin. Athe alang jutang lammet kaprek kaprek along ta alangli ason khei aphan ason kacherap kachetudun dobom theklongbomlo. Seta non la anchot ta kalilang, alangli ta Hemprek aphan, longri aphan pu risim kangtang parphang tan. Alangli habit haram kedolok ingdet ingphat chipichek lapu-an kachesong amonitlo, seta abangphulo, seta non abangke anu kaprek mate abangphu kaprek atum kachesong along abangke aning kapathedunji kalisi lam lapuson akijuno kaningjedun abang lake manghumeme alamlo. Lasi ladak kipudam nangji lapen rat kamatha nangji abang lahelo. Non ke Surjya Rongphar akehai ke alangli monit jongjong ta kalidet. Rat jongjong ta kalidet, alangli ke elected mate rat pen kapahai tang abangphulo. Council along anghoi kangnidun abangphu. Ke lake hala rat chari anghoi along lapen akijuno alam karjulongle long parke. Kijuno nei ke lahelo. Lapen anpar ke avelo. Lasi pini rat det matha nangpo. Ilitum kachetoidun abangphu, ilitum kapahai abangphu, ilitum aphan nangkalana nangji abangphu lapuson ilitum aphan thi thinon, rengji rengnon, seta nelitum keklem kle pu lason kaningje thu ke lake. Ilitum lake jok ta lake kroi nangne. Jok asong along le klem seta, ajat asong along le klem seta lason alamthe ke jok ta labangke deng nangne, jok ta kroi nangne labangke. Ilitum lake pinrem nangkokpo lake. Nelitum aphan det kali lake. Rat det aphansi lake kelangplotlo. Lapen lake APHLC agenda, BJP agenda ta hon lapuson alam kali. Non pini arni ke longri kevirlo pulo tangte, APHLC atum det le kevir kali, BJP atum det le kevir kali, Congress atum det le kevir kali. Kevirlo pulo tangte lake akhei si longri si itum virdetpo lo. Pini dak Karbi Anglong alo keche kebe aso atum lapu-ansi, lapu-ansi dak nangchanlo. Kopi asonson kevirdetlo, Havar Kehar asonson kevirdetlo, Bokajan inghan, adong asonson kevirdetlo. Son kaprek kaprek dolang. Ilitum arideng pen ke lake phlut tanglo. Lapu-an ilitum non chetheklonglo. Laso apotsi kachesong ke mati, pini joike. Itum thang kamatha kesung athai avepin joike. Pusonte, lapuson kachipi sungne kenang masi ave. Alanglitum ante risim kangtang oset, ahem re che-oset, apiso aso che-oset. Hele par phangtan, kithi kereng chephere pin pen kachesong pi aphan ta lake. Joike apotlo ma. Karbi Anglong alo ke thangta kamatha kesung avedetlo pu tong lapuson kachesonglo mate. Alangli methang chinilo. Pini arni dak ilitum inglong arat Karbi akhei atum ko-an akesung ma. Alangli ta chinilo. Ante non kachini abang pule non ko lason kaningje kopilo ante lake. Lasi chiningrilo lapuson junodak, junodak alam abangke ningjejedet nai. Lapen CEM akehai, Tuliram Ronghang aphan sitame lamvoi abangke pinangkokpo, alangli ahin pen kaningjepon abangke lalo. Alanglitum angbong ningke kachetonte le. Lake pini jongjung aphan kejui tangho, pini lasonsi kaningje. Lasi la kacheton ma kachetonte ma, jongjung aphan kali ma kalang ma pu alam, bang aphan jongje aphrang ke alangli methang aphan si charju nang. Alangli kopi arpulo kedeng ke ante. Rat aphan neli lana ponpo, longri longpat neli raikom ponpo pusi halaso anghoi along kangni ke lante lake. Laso aphuthak along neli ahin pen puji pu abangke, neli angthek ta paklang-olo. Laso asong nangkeman kekim kerang amatsi keche kebe aso amen ingthan nangji, keche kebe aso aphan longle patta ingthan nangji, lapen beha bepar keklem halaso license anta ingthan nangji pusi laso asong ke kekim keranglo. Lahelo anujoklo. Laso aphuthak si pini, rong atok anu kedam sitame laso alamthe pensi vanglo. Lapen rat amei along anta neli ke laso alam ningjepiklo. Lapen, aphijong Central Committee, LA Committee, Constituency Committee, PS Committee chingrumpet, Josing Doloi along ta amei dolo. Hala dak neli ningje tanglo. Lasi, lake song akemanglo, song aphuthak, pensi non abangke laso abangke klemlo. Lasi, komatne kopine kaningje pen ahoklo, rat aphan isi, manghu meme abirta ta jape japdetlo tema. Seta, dak ke kemanghu memeji alam ke avelo. Itum akemang aphuthaklo. Laso akemang kapachunji aphansi lake keklemlo, dak ke thangta, thangnat ta itum kemanghu memeji alam ke avelo. Lapen rat aphan sitame, isi kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung abang lahelo la, hini dokok na pu alam ta. Penang atum ke isi laso ning kokchiri abang dolo. Lasi hini ke lake do-un-elo lake. Kedo-un-e athe abang lalo hini kedoji komantulo. Hala inut abang neli do-un-elo, neli kaprek hemprek si dopo pulo tangte la-ansi hini kedoji mati. Lasi, Kathar sar le punon, neli le punon, neli abang, neli ta lake mathatheveklo. Kathar sar ta mathatheveklo seta neli methang mata neli jongjong alam si chipupo, neli ke akaprek pine hemprek dokoksi laso ajakong ansose paduri thulang, pebop thulang puke mathathepinlo lake. Ha emang along ta mathathelang lahai alam ke, hema namdelang lahai alam abang lasi, laso aphuthak bang jok sitame lake ning kebi nangji athai masi ave. Matijong niphai kep arni Sorkari Gaonbura Diphu Circle asai hem along Nihang alongri Waisong Si Arhong thom akimi arpu kachelar amei kapadopon. Labangso arpu kimi kangvaipon along rat chedonsar pen meiphu Rupsing Hanse, dunmeiphu Hukleswar Bey, Harsing Ronghang lapen Biren Tokbi. Kongchunbang Sar Jameson Ronghang, Chandra Tokbi lapen Ramesh Teron. Pachetak chunbang Thengbeng Engleng, Dorsing Terang. Pachethang chunbang Himari Terang lapen Longki Terang. Dihin rimbang Jensing Bey atum aphan ingvaiponsi mesen ingsamjin pen Nihang longri Waisong Si Arhong thom arpu kimi kangvaipon amei kachunpon. Matijong niphai 10 arni Inglong Karbi Jutang Asong aro asai hem along Karbi Kurusar Chingrum Amei Langso Liet ahavar keseng kepadopon abirta nangpale. Labangso amei Jensing Ronghang pensi mei chariponsi Karbi Kurusar Chingrum Amei Langso Liet ahavar aphan kelang chariji apharman arpu kimi ingvaiponsi meiphu Himari Inghi kongchunbang Jensing Ronghang aphansi chedonsar pen arpu pekponlo. Aluhi aman pen nangchetongdun rintisi kongchunbang Wilson Tisso lapen rapchunbang lapen Inglongkiri ahavar amei kongchunbang atum nangchetongdunsi mei ardi pidun anparta rong throksi arong asar atum ta chetongdun. Laso along aluhi chepachini Rupdhan Hanse pensi apor enponlo. Aron barim mate choarkli chophejo kosonsi chingthurpon thekji ma pu aphan chethan chimung padopon. Kuru kulak aklimang phar riso yang pen chethan chimung ponlo, lapen ning klarsa pen methang aron barim aron kachiraikom nangji aputhak netum ning arlo akut akam chibibe pin pen ning arong chan pen netum chethan chimung ponlo. Kevangjilang sining pirthe adang along kedo prong akhei suri along ta Karbi anim rokom karkli kaphejo ajutang kirik kesang kethan kimum pen kapachethang neli aphan netum pini chethan chimung ponlo. Lapen ladak ingsamjin pen meiphu Jensing Ronghang labangso amei nangchari nangchalom ponlo, mei kachari ahut abangke. Laso mei chari pondet aphi arpu, meiphu masi kangniji ma kongchunbang masi arpu doi ma pu abangke alanglitum arpu haihui tame kadokave arnam pharo pen jong ponsi ingvai ponsi meiphu kongchunbang bidi asar kiri asar klembangphu kadokave ta dak ingvai ponlo. Lasi Karbi arat aphan netum non KKCA pen kachesik abang lapulo. Don mekar, sar do-an rong asar ru asar mekar mithur do-an tame hem angtar ri angtar kadokave atum an sitame, non la Arkoi achiklo January first week along, Karbi aron barim an chingrum nang pu lata isi akemang Karbi Anglong Autonomous Council CEM sar Doctor Tuliram Ronghang pen nangkapangrum pon do Karbi aron barim armu chingrum amei pi pusi amen irponlo. Lasi labangso kachingrumji along lakh phli sose a-Karbi sita chingrum nang, do-an a-Karbi aron barim atum an chingrum nang, aklim angpha riso ejang kebi kethi sarpi sarpo ta ilitum chingrumdun nang, chetongdun nang pusi neli kadokave Karbi arat aphan ta chiningrilo. Lasi pini ahavar amei nangkeseng pen abangke ning ta ronglo, havar 31 anke pini netum dak anke havar 31 anke choklo. Kardom. Pani le phi nang ya. Ta, ma. To pini niphai 10 Phaikuni achiklo ningkan 2023. Pini labangso amei kachingrum nangkok lake dak netum Langsolet ahavar along jasemet la karkli phijo mate aron barim atum. Labangso aron barim atum kosonsi kepaphrang nangji ma, ma kosonsi kachingthur thekji ma, ma kosonsi methang anim kachepangbobedetji ma, labangso kachepangbobeji aphan, labangso kachepangthirpon, kachepangrumpon thekji aphan pu mathasi pini Langsolet havar amei along, pini dak Langsolet havar amei along, Karbi Kurusar Chingrum Amei havar amei sengponlo. Bangso amei kesengpon along, alanglitum, tiripi, KKCA tiripi, kongchunbang lapen rapchunbang alangtum vang pen pini bangso Langsolet KKCA havar amei nangkeseng tekang apot neli ta ning arongpiklo lapen Karbi Kurusar Chingrum Amei Langsolet havar along ke non kevangji ko-an ma, non kedamtang ko-an ma, kepaphit ason athak non kevangji ma ke ansi paphrangpo pusi ningtheponlo. Lasi neli kaningjeji alam teke la-an avelo. Kardom. Diphu Medical College and Hospital lapen Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron ahin pen cherap chetoponsi Paklong Klam Rupjili pathu aklam along Matijong niphai 10 arnisi apharman kapamanpon. Bangso free health check up kapamanpon along Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron arideng pen ingpu piponsi Paklong Kam ahavar atum aphan akejoi pen se kelang avarsai pipon. Bangso se kelangpon lake Diphu Medical College and Hospital pen kevang Doctor Dharam Sing Timung, Medicine Specialist, Doctor Prince Bey, Medicine Specialist, Doctor Bidya Sing Bey Surgery, Doctor Nokbe Ingti Kathar Surgery, Doctor Lakhimai Beypi Eye Specialist, Doctor Bonima Rongpharpi Skin Specialist, Doctor Elizabeth Darnai Child Specialist, Doctor Dhritiman Dey ENT Specialist atum ahin pen keso langpon. Halapu Doctor Ramchandra Rongphar pen kapachinipon ke sorkar pen kipipon Ayushman Card kasemarpon aphai emena akhei atum ing-arvik asonsi theklong. Lasi prapjin pen bangso card kasemarpon-etji aphan choningri pedoponsi Ayushman Card aputhak cheroktok pen kedoji aphan than pachinipon. News pherangke atum labangso asai kedeng along kehumri dunthek apor aphrangsi kardom pi pajir-iklo, kardom. Jasemet pet lalo pini nelitum dak free medical check up lapente medicine distribution camp. Laso aputhak Aklongkam Team Hoi ahin pen nelitum chingvaisi Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron akehai aphan chingvai damlo. Laso kachingvai ateng pen alangli sitame alangli pei amen pen, Let Kajir Ronghangpi alangli pei amen pen panongsi labangso ahavar arat atum penang an akeduk akesung doje, keso kachelang longle pen kithi sitame aphai dopiklo lapen pekjam pekjam akeso abur sitame ladak do. Laso akeso amokhai kachelang thekthe, komatne ke hospital damdepo, komatne ke mondir keso chelang damrong, ba komatne ke arnam ardom rong, lapuson sitame dopiklo, lapuson pen ajok penang an ke kithi kejang aphai sitame kebatpik dolo. Lapuson asai vai kedengvek nangji pu alangliphan kechoningri atengsi pini nelitum dak Matijong niphai 10 arni toda porkhai 10 pen non pu-an sitame keso chelangponbomlang lapen bang 200 sose arat atum penang an dak keso chelang longsi dovai sitame akejoi longponlo. Nelitum Paklongkam arat hoi pen nelitum ning chingduklo lapen alangliphan chorolo, ansose alangli kai arjon, ansose rat asai keklem kemesenji aphan nelitum Paklongkam arat hoi pen ahirjume pilo lapente pini kevang a doctor, specialist a doctor kedo-an aphan sitame Paklongkam arat aphan lapu-an akachinghon pen alanglitum nangkachepaduk apot nelitum thang pidun mo avedet sitame dak nelitum ke-e karche. Pen Doctor Dhorom Sing Timung, bangka la Diphu Medical College alongsi klem. Pini ladak nelitum labangso free medical camp, labangso kebi, Paklongkam labangso ME school aklam along nelitum kebi lake. Ladak nelitum medical college ahin pen det kali, dak nelitum local MAC mate EM alangli Lunsing Teron akehai pen nelitum cherap chitu, lapen ladak alangli along kacherap do public press atum do, lapen dak arong atum, nang atum chelang pensi nelitum labangso asai dak nelitum deng. Lake nelitum ningkan isi pen medical college ahin pen ta nelitum along along medical camp kebi nang labangso aron ateng pen nelitum dak nangbilo. Ladak nelitum dawai lapen doctors a-team eson sonni ladak ke-test un amukha lahai ahormu abang, jondona abang nelitum chevanlo lapen alangli EM sir pen ladak monit kapangrum pen chenglok, publicity kapachethang pen chenglok, lapen kejun kadokave logistics halahai ta alangli nangcherapdun pen pini kechini ko dokdok angdeng lo jo. Lasi ladak labangso ahavar along nelitum kevang long lapen ning arong pidan lapen kopai lapen ke pan amuluk nelitum kachetong long, non an non ta nelitum amen thap ibong lang, non an nelitum bang 300 le danglo lapen nelitum ketheklong lapulo, penang an atum anta nelitum kevang medicine amukha ta penang an atum kelong-et si ketheklonglo. Lasi keso aputhak langdamlo pulo tangte non ke la kangsam mate ningkreng akeso si ke-onglo, penang an ke la osomar pu non aleng ethi non singjam pen, singjam kapasi pen chenglok. Pene prekjak puson ke nelitum thekdam longle, lake along kaprek sita labang longdam longpo. Lapen aleng ethi nangtum aleng esa nangtum nelitum thekdam longlo pulo tangte pressure abang pote, pressure akeso abang ke longdam pote lake. Ahin pen la Mahamaya constituency ahin pen abang non next ke ladak la Jungthung ta TBC aphan nelitum chisik pon ipon lo. Lalo. Ako neli ahin pen isi ako kachiningri lalo je ilitum la Ayushman Bharat pu aputhak abang ke la state pen sitame ba la government pen sitame isi akejoi kerap do. Lahai pen langdam-etlo pote la performance pu aputhak, la ale kelong pu pen aputhak le chethan damlo pulo tangte bang nai ne district atum abangsi bisi ke-ong, ili Karbi Anglong si performance kom nai pu. Kom nai mane laso ale kelong nai apot pute Ayushman Bharat card ke dovek nai. Non neli abangke obs and gynae department pulo, la oso chepathe laso department pulo, nelitum ke la emergency a patient pusitame keso atum anta vangpo, ta neli theklongbomlo je bang nai ne Lumding puno, Hojai puno, Lanka puno, hu nai ne pen kevang abangke prai card chido reppo, nelitum operation nang pusitame la abangke laso free longponlok ti. Sitame ilitum ladak neli ke la emethang non la Mahamaya pusitame semana patient theklong-iklo je a card ke dolo ration card, sitame hula Ayushman Bharat laso counter do, hudak damlote, la pidamlote hulaso. Kedamtang aningkan 2005 aningkan pen Karbi Honghari Amei amahang pathekpondet pen pini puthot second executive meeting kepadoponthu. Bangso amei along kachingvaipon alamthe non nangkeleji Arkoi achiklo Karbi Honghari atum an kachingrum kepadopon along kachetongdunpetji aphansi Karbi Honghari Amei kachingki kachethan padoponlo. Laso ahut Diphu Karbi Honghari Amei atum pen sitame kachetongdunlapji aphansi lamthe chethan padopon rinti. Halapu KHA mate Karbi Honghari Amei atum kaningjepon non nangkeleji Arkoi achiklo Karbi Honghari chingrumji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang kapangdakpon alamthe along kachingrumdunlapji aphansi kachingki kachingvai padoponlo puta kaningjepon rinti. Si nelitum pini ladak amei pado nangkok abangke kedamtang ahut nelitum CEM sir nangkelit pen Karbi Honghari do-an kachingrum nangji, non kevangji Arkoi achiklo angbong lakh isi pen kecheng lakh ni angbong pachetongji pu labangso alangli CEM sir kaningje apot nelitum ning arong parpik, laso apotsi pini laso aputhaksi arsikjit pen pini labangso amei nelitum District Committee Executive amei along cheparaiponlo, je non kevangji Arkoi achiklo abangke 1 lakh 2 lakh pachetongji along nelitum un-an penap pen nelitum arong tin kelutji aphansi nelitum pini decision enponlo, chingvai cheparaiponlo. Non kevangji pen abangke ilitum chuhet declare lo, ilitum non akimi a Karbi Recho. Karbi Recho ahin pen declare lo, non abangke Rongker abangke pahini dolonglelo, la January tarik 5 abangsi pathiklo. Rong along nelitum Karbi Honghari ladak Nilip Lumbajong mate Diphu angkang District Committee along amei along pini executive meeting along neli ta nangchetongdun kapai pen nangchetongdun longlo, lasi alangtum nangchohang pensi. Lasi neli ladak kethek anglong lapu helo, ilitum Karbi Honghari akhei ajutang ajubat pen kachinghon pen danglok, akaprek atum adhorom, akaprek atum akhei ke ilitum along nangcherapdun longlelo, mate nangcherapdun aron avelo, athe ladak aneng otsu pen seta katikang ason ahormu lo apot, ilitum aphan ladak puthot nangkerimdun, ba nangkehangdun mate nangkekanghudun abangke ilitum Karbi Honghari pen ke lake kroi ingtungtelo, lapen nelitum puthot kapangdangji aphan ladak nihang Karbi Anglong ta nelitum havar non keseng nangji dolang, lasi nelitum kapangdangji aphan pini ladak resolution seta nelitum dengpondetlo. Dei, Hindu ke ilitum a parents body lo. Dei, Hindu ke itum parents body lo, mane itum ta Hindu a part along, dei, Honghari ta. Dei, Hindu a part along. Athema Hindu pen Honghari, athema Hindu pen Honghari abangke lapu henlo, Honghari atum abangke karkli chuphi ochot. Sitame hala Hindu atum along chimilai dun do je, latum along itum mondir tame dun un. Lasi Hindu aphan ke itum pu nomo parents body pu koklo. Dei, lasi ladak henlo manghudan nangne, dhoro Christian atum le Catholic do, dei, Presbyterian do, kosam, bi dolang, Baptist do, lapen Seventh Day do, thik lason athaksi Hindu a part along Honghari netum ta kelanglo. The isi abangke netum abangke, ilitum Karbi atum abangke, Karbi atum abangsi aklenglo si pu, pirthe adang khei angbong anta. Sitame itum Karbi atum abang kiluvok amat. Nonpu anta lidun-edet si, lasi pini arni Karbi atum abangke Honghari abangke lasonsi mane ingduvok amat, mane akhei ta komhek. Kadokave Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong, East Karbi Anglong lapen ka pirthe angkangpi along Karbi lapen Karbi Honghari atum aphan akekroi atum aphan an. Kedamtang labangso December achiklo 4 tarik, ilitum Karbi Anglong along CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang netum aphan nangpangrumlo. Karbi Honghari lapen te Karbi Rong Asar Amei lapen chenglok penang atum aphan Karbi atum aphan nangpangrumlo lapen halabangso arni alangli CEM Doctor Tuliram Ronghang amatsi pangdaklo. Lasi non kevangji labangso January achiklo, January achiklo angbong 1 tarik lapen 10 tarik angbong si Karbi Honghari aphan kekroi atum aphan an abangke pangrumji 2 lakh amonit pangrumji pulo, halabangso alangli kepangdak aron ateng pensi nelitum kroilo. To make quality education and anti-drugs awareness campaign pu athepi enponsi Parokhowa mate Uthung Aji Karbi Lo Charli Asong ahin pen patirpi ponsi Matijong niphai sirkep adap porphai pho pen pangcheng ponsi so-arlo mate sopinso atum aphan ingdeng hini thong nokbe kekat kachepate padopon. Labangso thong nokbe kekat kachepate pon along bang pharo isi ra phokep abangphu bangphi atum kachepate pon along sopinso anatthu pen tangka lapen kehot alo kechengsi anong-e Sonu Rajbhar lapen adunthu anong-e Son Ingti lapen kethom anong-e Serjinong Tisso. Lapen bangkep abangphu aphan kehot alo pajirpon. Lapen so-arlo anatthu kechengsi anong-e Merina Hansepi, adunthu anong-e Martha Kujur, lapen kethom anong-e Rotna Ronghangpi. Lapen bangkep abangphi aphan kehot alo pajirpon. Halapu Parokhowa mate Uthung Aji Karbi Lo Charli Asong ameiphu Thengtom Tisso ahin pen thong nokbe kekat kachepate abangphu bangphi lapen kacherapdun abangphu Baburam Tisso aphan kachoro pajirponsi ingsamjin pen pachunpon. Parokhowa KSA branch ahin pen chepatirpi pon, Karbi Lo Charli Asong chepaduk pen ladak Parokhowa hithi pen Okreng Higher Secondary an thong nokbe kekat chepate ponlo. Lapen labangso a-distance labangke kedam kevang up down lo, la 18 kilometer abat dochet, lasi labangso kekat kachepate mesen me-et pen chunponlo. So-arlo kadokave pen bang pharo isi ra phokep lo, aphai abangke, so-arlo abangke bang phlikep lapen sopinso abangke bang pharo isi ra kep. Lapen ke adunthu labangso thong nokbe kekat kachepate along aphrangsi chorodam kangtung, kechengsi akehai, lapu Baburam Tisso lapen adunthu ladak Parokhowa ba Bokolia district along in charge lo akehai Sukur Teron akehai lapen Central Committee pen akehai, game, Cultural Secretary akehai Khonsing Timung, alanglitum chepaduklo, nang chepaduk unlo, kadokave cherap cheto pen mesen me-et pen labangso asai angdeng abangke pini arni chunponlo, lapen chun-et pen pini nelitum ning arong pensi dolo. Penang labangso angdeng abangke ingdeng hini lo nelitum keklempon, ingdeng isi abang kachineng, kedamtang 2022 aningkan pen pachunponlo lapen adunthu laso aningkan abang ingdeng hini lo mesen me-et pen chunpon pen lapen la-an sose kadokave ta mesen me-et pen chunponji pu ahirjume nangpidunsi nelitum labangso keklem kedam mesen me-et pen la-an sose nelitum kevang thujilang aningkan sitame nelitum bipon thubomlang lapen la-an sose pachingthurpon thuji aphansi ladak Parokhowa KSA branch ahin president ahin pen neli chunri pon thu bor-i pon thulo. Ponsi labangso marathon race so ajai mek dengponlo, laso along choro re un-e alanglitum aphan, president akehai Thengtom Tisso lapen secretary abangke Jirsong Milik, alanglitum secretary ba president lo, laso alogot ilitum kadokave cherap chetodunlo Baburam Tisso, Sukur Teron alangli ke dak Parokhowa branch lo in charge lo. Lason thakthaksi itum la KSA pen kedengpon hedi make education and anti drugs awareness program pu hedi. Laso awareness campaign laso aphuthak pensi kedengponlo pusi itum kevangji awe itum athe la kecho kejun hedi, laso kechere pen chenglok drugs lahai awareness a-campaign itum lahai along pen chepajar cheji aphansi itum laso kekat chepate ma mi ponlo si chorolo. Tangte pini abirta abangke lapu-ansi kangtong-iklo, dome thakme, kurvangthu.